Son si patumi jangmi poni phai truck ajo por phai sirke ba por malom diphu pen manja atowar pi 5 miles angden along ihum gari so pen banghini ingnam raikom saikhi at klembanga bang phuatum ahiring tangrak pen kachingkoi pusi birta longpon adungarai ke thekdun long araratum pen birta ke long atengki ihum pang thek dampara truck pen ke patong tikang ta hai pusi birta riptun long Bangso gari kachingkoi akisung thektik ahut ningkeme diopani MAC Sorbontelenga alangli diphupen methang hem kachedam bom unahut kangjin sopen rabdun si ambulance aphan hangpilo bonta ke so ahir kangtang rakpena jok ambulance nang letong thek theng ko an MAC amethang gari pen thapon si sekelang damji aphan ponlo laso hu towar akogalong ambulance gari chitong thusi sekelang hem an palesi medical admit aphan hodai dun Kachingkoi phira car bearing registration number AS098284 pusi pangthek pon la pen birta ke tok boma por hut an ki kisung ke phove ka tuma phan amen arong pangthek ponong lelang Balipathar pen present rang car being long life